Hmasabik ah damnak caan ṭha he a biathiang thawngṭha phuan khawh dingin thluachuahnak ka petu kan Pathian sinah lawmhnak bia chim hmasa ka duh. Caan tawite chung Pathian bia kan i ruah lai. A chimtu le a ngaitu karlak ah Bawipa nih ṭha bik lam kan hruai ko seh. Hmundang ka dang ah kan kal pah, kan i pum pah hna i kanmah kan Khrihfabu pumhnak a nuam domi hi kan sin a chim tawnmi khi kan i pumh hi a nuam bik ko rua. Kan choir hna minung zatzat nih choir hna nan vun kan remh piakmi hrimhrim khi vai lunghmui khun. Kan fanu le kan fapa te nih Lai thil te nan duh i Lai thil tein pulpit cung hna hla nan vun remhmi cu khi ai daw taktak khi Mirang thil ai dawh lo kan tinak si loin kan Laimi kan si Laimi te i Lai thil tein nan vun dir in nan vun remhmi hrin cu nu le pa hna mi dah cun ai rem tuk. Hmailei zongah kan mino hna kan zuampiak chin rih u. Nannih he kan in bochanmi hna tuhnu hmailei ah Khrihfabu hi inn a lopi a zohkhenh ding, a hruaitu, thlacamtu ding, Pathian a thangṭhattu ding nan si. Hmailei ah fakpi kan zuampiak u ti te kha ka hrom zeitin vun ka thak ngai. Ate cu vun chim hmasa ka duh. Zei dangdang hlan ah Baibal te kan vun rel hmasa lai. Baibal ai kenmi kan um ahcun bulletin ah kan ṭial cangmi te kha Isaiah a ngan paruk, Isaiah a ngan paruk, a hme pariat cang kha te lawng kan rel lai. Cun Bawipa nih ahodah ka fial lai, ahodah ka lamkal a si lai a ti kha ka theih. Kei nih keimah ka kal lai, ka thlah tuah, tiah ka leh. Kan tlangtar, keimah ka thlah tuah, thla cam hna usih. Kan biakmi kan Pathian, kan Pa, nangmah thangṭhatnak caan chungah, atu caan tlawmpal caan tawite chungah nangmah bia kan i ruah ṭhan hna lai. Na bia hi minung fimnak nih a tlinhmi bia a si lo i hngalh khawhmi bia a si lo. Cucaah a chimtu le a ngaitu karlak ah Thiang Thlarau Thianghlim in lamkaltu ṭha bik hung si in na bia hi kan nunnak ah hmual a ngei i kan nun a kan hruaitu si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Ruah lo ngai in March ni 27 ah Rengkun ah ka va kal ta i April ni ruk ah ka rak kir ṭhan i ni riat ṭihṭih khual ka tlong i cu khual ka tlawnnak ah mission committee nih mission rian an ṭuanmi he pehtlai in lamcaw zong ka rawnh ve. Cun biatak te kan inn an ra an ka fial i cute cu mission committee sin zongah ka pek i kan hnu zarh nithum zan atu zan nithum zan pumhnak zongah zeimawzat cu ka chim i cucu zapi nihin hngalh awk theih awk a ṭha tiah ka ruah caah cute cu thawngṭha kan kal hlan ah minute pahra hleinga thawngṭha toi deuh te kan vun chim ṭhan te lai. Cute cu report peknak ka vun ngei hmasa lai. A luancia a kum cu ka cing lo. Kan senior Reverend Dr. Stephen Shea Kyo nih pupi cungah a chimmi cu ahohmanh ka kir lai tiah nan, nan, nan chim ti lai lo. Kei zong ka rak chim ve i ka kir lo i nan chim zongah nan kir lai lo tiah a rak chim i Bawici pa kan chungtel kha hika kum ruk um ve tu ha pum ko lai tiah ka zumh ko. Kum ruk um i kum ruk chung i USA thla tla ve lo. A tlung hlah la tiah kan ti. A nupi he a nau le he a fale kan thlo lengmang i hawikom zong an thlo duh lo tlung ko. Ai thaw diam an tlung ko. Kan kal tak diam. Ma cu kan senior chim bang thlali hrawng vu ma khi na ngei chih man. Ah, ka nau rak ka la ṭhan ko ti zia. Kan in thlauh pe na duh lo cu ka ti. Ah, ra ṭhan ka duh ko tiah ti ma cu ruah lo ngai in ka va dawn cu si. I Pathian ṭha kan pahnih tein ram chungah USA kan rak lut ṭhan kho i vun chim ka duhmi tu hnu hmailei kan nu le kan pa Laitlang ngai in ka tlung lai ti kha chim ve ti hlah u ti kha va cah kan duh ve hna. Laitlang ngai hrimhrim hlah u. Ka u zong kum ruk chung ngai nain thlali ah ai chiar manh i cacun zeitik hmanh ah Laitlang he kan ka lawng in a ngai lai i kal taktak le tlun taktak cing cu i tim hlah u si ti kha capo biatak ah cute cu vun chim ka duh. Ni niriat ka vum i niriat chungah nikhat cu Sunday hai nihnih Sunday hai tong cun ni niruk a tang nikhat kha LBC pastor Sama Zel pastor Zelma a ruak ka hum ve i cuticun ni thum a dih i nili ninga ka ngei niriat chungah. Cu niriat chungah nithum hi missionary rian an ka ṭuanmi nithum chung te dinh lo tein cute cu kai zuam i mission rian an ka fialmi tlamtling tein ka tuahpiak hna tiah kai ruah. Cun nihnih cu nupi le ṭho fialmi cu tiah angki te cai ṭhit. Cun a ta cho e ngapi zei zei an ti khi chi ṭabu an ti si ṭabu an ti cu pawl hna cu khi text message te tam ngai ko nihnih cu ma ca ka pek. Thla cam lo ti fiannak a ho sin ah ka chim bal lo ma hi kan nu le keimah lawng nih kan hngalhmi si. A ta choh an timi ting hlei thum man ka cawk Kawlram in suitcase pakhat kal nai kum hnih khan lai an ti kum hnih chung ei khawh si an ti ca khin ma cu a awlnak zawn te rianṭuan rangrang ahcun ei khawh si ti ting hlei thum ka cawk i kai lunghmuih taktak khi si. Ma cu suitcase kai phaw ni pahnih lakah a ngan bik deuhmi ah khin ka chia i ka san i acu Los Angeles ka phan i a dihlak pi cu an hlawt cu an tim ko. Ka ṭah lo long khi si ka mai khi sen di ka min hmai chia. Ah Pathian zong nih a ka ngaithiam ko lai phundang te ka chim ko lai ka ti pastor ka si. Thawngṭha chim ah Rengkun ah ka kal. Laksawng an ka pekmi si nan hlonh kho lo ti kha kai ti ve i an khuaruahhar ve cang ma kin cun pastor pakhat laksawng pekmi nan hlonh ahcun nan caah a ṭha lai lo ti kha kai la ve cang. A cu kan el i a ruah awk bak khan hngal ve lo i mai a ka chek tu bik pakhat pa nih cun ca te cu ai lak i hman cu thlak i cunglei ah kan va kaipi lai ti an ti. Suimilam pakhat dengmang te an ro ve. An va kaipi ka lung aa nuam pah. Pathian min hei hlen phun hei hei mang ah cu ti kha hnangam nawn te cu ka um. Ma cu tekhin an hnim an lak ei hnam ei hman u. Kawlram ah cun a thaw bikmi si ma kha a car bakmi si ṭihnungmi zong si lo ti kha kei chim ṭha ko la ti ka ruat. Pakhat pa cu suimilam a chio nawn te ka hngah hnu ka rai a zeiti awk ṭha lo. Cunglei nih cawsa phun cu a car zong rak hlonh ko u ti an ti. Nangmah cu pastor na si caah zathum tu dan kan in tat lo ti an ka ti. Cute cun ka hlonh piak. Ma cu ka chim bal lo i Los Angeles tiang lungtling ngai in kan nu sinah ka phan lai ka timi Los Angeles ah cun an ka hlonh piak dih tikah kan nu zong ka chimh ngam len lo khan inn tu ah ka chimh. Nihni tiang ma cu a ka zawt. Cucu ka khualtlawnnak i vui nga ka tlung atu lawng an ka hlawn piak cu. I vui nga vui li kha keimah thlacamnak in ka hlawn piak lo i atu vui nga nak siang siang nu thlacam lo ruangah an ka hlawn piak mi ti le khin ke ni cu kai lak ve ning cu si. Kha ma vial cu siseh law nen cu capo phun vun in chim pah hna lai. A hnu lei kha veite kha vun kan piah piak tu law mission rian nithum chung an ka fialmi kan va ṭuanmi aw mate khi vun zo rih u law pa hlun aya pum ko. ICBC nih kan fil taktak tiah kan rak ruahmi cu pekung pekung kan ti lengmang mi ho paoh nih a ruatmi cun ICBC nih pekung mission kan ṭuannak ti ka chim lengmang mi si. Cu pekung mission kan ṭuanmi ah Mission Committee nih cun an va tlong i an va tawn pa ko hna. Kum 12 kan ṭuannak chungah pastor chungah cun keimah hi Pekung missionary pawl hna he ai tong hmasa bik ka si tiah kaa ruat i cucu kai lawmhnak ngaingai si. I Pekung missionary kan ṭuan hi Pa Hlun chairman a ṭuan lio si. A chuahpi ning a biafang tu tiang ka cingmi cu Uzi nih a ti. Uzi cu Reverend Chia Zi khi si. Uzi nih hika hin mission rian an ka thlah ka ṭuan i seherh ngai in ka rian a dih caah ka kir takmi si. ICBC nih nan ṭuan khawh dingmi si caah nanmah nih hin pehzulh ṭhan u la ka duh ngai tiah ti caah cucu kan ṭuan ko lo tiah a chim i keimah kha mission zohkhenhtu ah ka si lio te kha si ve a ṭha ko kan ti. Eastern Church Council kan chuahpi tlamtling te an cohlan i Pekung missionary Pa Hlun i a vun kan thawkpi Khrihfabu nih a ṭuan hnu ah atu kum 12 chung kan kal. Kum 12 chung kan kal mi chung i a biapi bik cu kai ka pong te i a pia cica angki aa hrukmi khi nawmeci kan timi kan ti lengmang mi nubu nih thlacamnak ah nawmeci nawmeci nan ti lengmang mi khi mah nu khi si. Ama khi a hram thok tein kum 12 ICBC he kutsih tein missionary mission a kan ṭuan piak mi a si. Cun a hriang bik a hriang a hriang bik khi ke lei kap keimah nih cun vorh lei ki nanmah le keh lei a hriang bik khi naw he blue paw an ti khakhi amah a bawmtu a si ve. Cun a hriang bik kehlei ka kehlei a hriang bik pa khi ma pa khi atu i ICBC Mission Committee nih sianginn an kaiter liomi dimin final atu hi a kai liomi si. Mah khi a kainak sianginn zong ṭha ngai. Atu i MIT kan timi ah khin MICT tiah an ti ṭhanmi Karen sianginn ah cu sianginn ṭhapi ahcun dimin atu khi a kai i tukum hi a donghnak a si i anmah pathum khi kan missionary ah Pekung ah thukpi in rian a kan ṭuan piak ding le a kan bawmhtu le a kan bawmh laimi an si. Pakhat tu cu a ra lo. Cun ka pong i a ṭhumi coffee khala khi ka nawmeci kan timi i a chuahpi a u Reverend fanu a si. Amah khi university a dih hnu ah M.Div a kai i a donghnak kum ah mission mission nih tangka an bawmhmi a si. Mah nu khi university M.Div a kai ve mi si tikah khi a u i o ani le kan ti le cu ani le rianṭuannak zong ah biatak tein ka bawmh ve hna lai tiah a titu nu a si. Nungak te a si. I khi Nawmici kan timi khi mission nih an duh ning ahcun pekung i rian kan ṭuannak kum 12 ah hin fekfuan te kan ṭuan khawhnak ding cu amah khi Reverend pek khawhnak lam um maw ti kha mission committee nih biatak tein an ruahmi a si caah khi Nawmici Reverend pek khawhnak ding ah khin mission director nih cun Malay hna ah ra seh la ti bantuk khi ruahnak phunphun chuah i aa peng pa Pastor Lal Cung Oi le keimah kha bia a kan ruah i zeitin maw talin ti kha a kan chimh caah ICBC nih Reverend kan hal piakmi hna cu do a tlami a si lo sual ahcun hmailei kan caah lam a bi lai caah do a tlami Reverend hmuh khawhnak lam tu kan i zuam lai tiah kan ti i cun nangmah na va kal lai, na va kal ah ṭha tiah kan ti. Pu Zo Tum Hmung nih DC ah thawngṭha chim a ka fial bal caah khan atu hi immigration nih ma cu an record um lai caah ka tlong ngam lo ti. Thawngṭha chim cun thei ko la ti chan ti lio kan dir hmun kha ka khi ṭaya a va ho ve cu DC ah khan ma cun a peng pa kha le ka huam lem lo ti, keimah zong le ka ngamh sasai lo. CDF ah vui hnih thum tlang ka au ve. Cun tu Chinland ah khi vui kha hrawng si ma cu Holy pa zong cu record an ngei la, an ka ngei ve sula cun airport hna an ka tan tel ti ka phang i kai tim lo. Asinain ruah lo ngai in atu i a kir thaimi rat ṭhan a duhmi ka u Don kha ruah lo pi khin a chuak. Ngamh zong ah kal hau, ngam lo zong kal hau caah khin kha ka kal lai ti ka ti tikah mission i zei si poah tiah an ka ti ma cun an ka fial chihmi cu si. Mah ahcun hika hin ka kal hlan ah Reverend Peng Thang kan contact person kha ni thum chung missionary pawl hna ton ah na ka bawmh lai tiah amah kha hika hin text message ka kua cia fung zawn ka chawnh. Cun ka tlunkalnak le hi pawl hna he zanriah maw i tawnnak te hmun sersiam le tlunkalpitu ah tiah Pi Dar Hliang cucu Siang Siang hi khokhat hawikom ma cu ni thum chung na ka bawm ve lai tiah hika hin appointment ka tuah ciami hna an si i anmah tawrel bawmhnak in hi kan missionary pawl hna hi Rengkun ah rak ra u law tiah Pi Nan Lu nih a ti hna i Rengkun ah an ra i hihi kan i tawn khawhnak a si. I a hnulei ah khin a hriang bik khi Peter Hliang si a changtu blue angki khi kan contact person Reverend Peng Thang a si. A lai i pate kha cu tu i MDiv dimin kan kaiter liomi khi si i a hmailei khi tu ka chim ciami kha kha khi kan si. I cun kan i ton ah atu khan vun pial law i ah ma cu kan i ton ah tiah keimah le ti khawh te tiah a minung pakhat i ting khat cio a laksawng ah an pali te khin ka pek hna. Cun zanriah vui hnih a ṭhatnak bik ah tiah ka ti zanriah vui hnih cu le phakti zong vui hnih cu kan ding kan ding ṭi ṭhan hna. Mah vial khi si rih sehlaw i Naomi ci cu Reverend peknak kong cu kan ruah i mah ahcun hi peikum kan ṭuannak ah hin kum 12 kan ṭuan cang i nihin ni tiang Reverend dirhmun in kan ngei lo caah nan cawnpiak hna i Church Council ah khan director nih a kan pek ning ahcun Nawmi ci le a hawile nih rian an ṭuan a piangtharmi paoh zumtu ai cangmi paoh kha midang nih tipil an pek hna i midang Khrihfabu ah an i ṭhial lengmang ti kha mah kha report a kan pek ning si. Cucaah cun Reverend kan herh kan ti nak si. Zei si poah ah nangmah Reverend pek hi biapi ngai ah ICBC nih a ruah i cucu ka ran hnawtmi pakhat ah hin ai tel ve. Cucaah cun nang hi nan nih Karen nan si caah Rengkun in Karen Association as convention phun ah dotlami Reverend halpia kan duh caah Reverend Peng Thang nih a kan kalpi lai i cu ahcun cu kong he cun kan tong hna lai tiah ka ti ah amah nih duh lo. Ah ve ah amah nih ai zum tuk lo kan ti la cu foinak in ah an ka pe duh lai lo ee an ka pe kho lai lo ee tiah ti. Asia cu Lai Baptist lei nih tiah kan ti. Ah a ho lo ee zao Reverend lo in kan tuan kho ko ee ti. I ka ka ṭa hi kan umnak in pating ah a um i suimilam pahnih motorcycle mongh a si. Kan duh caan poah Bawipa zanri ah siseh, tipil pek ah siseh, kan duh caan poah a kan bawm kho i atu a fanu zong he an pahnih in an kan bawm khawh ko caah keimah Reverend pek cu nan lung ah um hlah seh-law tiah a ti. I a si ahcun a ṭha ko tiah ka ti. Cun a certificate a hmuhmi vialte kha hman rak thla law an ti. Certificate hi pahra leng a hmuh mah nawmi ci kan timi hi a ngeihmi pahra leng ahcun a sang bik cu diploma a si. Pahra certificate a ngeihmi nih a langhtermi ka ruah ning ahcun Pathian a rak duh ngaingaimi a si ti kha Khrihfabu hruainak lei kap ah cun mission rian ṭuannak lei kap i training popo khi a kai lo mi lo certificate a dihlak in a hmuh dih. Pahra hrawng certificate hmu cu Pathian a duh ngaingaimi si ti kha cucu ka hmuh khawhmi si. Mah cun Reverend Peng Thang nih a hei chimmi kha ma theih sual maw, keimah kaw holh ka thiam lo he kai zuam i ka chimmi ma ti cu ka hngal lo a timi cu saza ICBC nih nan ka bawm lo zongah ICBC ca rian ka ṭuan lo, Pathian caah rian ka ṭuan caah ka ṭuan ṭhiamṭhiam ko lai tiah a ti. Mah cu Pi Dar Hliang nih mat cun an ti hna cu tiah a ti. Ah si ngai ṭung tiah ka ti. Reverend Peng Thang ṭha te ka chimh ṭhan. Ah mah ti cun ti caah hin ve kan chimhpiak ka chimhpiak ṭhan. Dusa tein fiang tein hi pekung missionary field kan ngeihmi ah hin a ṭhawng bik in, a ṭha bik in, a tling bik in, kaupi in, thukpi in kan ṭuan khawhnak dingah ICBC nih hin nan caah zeidah kan tuah khawh dingmi um, kan in bawm khawh dingmi hna um ti kha kan in hal duhmi si ti kha a vun chim ṭhan tikah ah si maw kai lawm tuk ee tiah a ti. Ka chim duhmi cu mah nih cun ICBC nih nan ka bawm lo zongah nanmah rian si lo Pathian rian si ca ka ṭuan ko lai tiah timi nih khin mefelfai zumh awk a tlakmi kan missionary si ti kha ka vun langhter duhmi si. Mah nu kha Hakha phan i ka ruahnak ah Hniarlawn cu thei ti lo i Hniarlawn zong a phan lai tiah ka zumh. Hakha cu phan i Reverend Chia Zi he khin a phanmi si. Kan i hmu lo nain a thinlung tein kanmah he thinlung taktak in pehtlaihnak a kan ngeih. I cucu pekung kan rianṭuannak a si cu a hlan tein nan sinah rat ka duh ko tiah ka ti. A sau rak ra duh hlah law Andre Mia de ti mah cu kawl cu kai fiang ngai ngai mi cu si Andre Mia de ti a si maw ka ti. Zeicah ka ti pa caah cun har tuk sinh thum in kal ding si caah Rengkun bus in macun motorcycle in sehle in kal si caah Andre Mia de ti ti caah aw sia cun ka ti. Pakhat pa te an ratpi mi hmanh khi nangmah hmuh tawn an duh caah ra e a ca a him lo ngai e ti an ti caah a hmun cu ka ke cun a va lamh kho lo ti te kha nan sin a vun chim ka duh. Zeidah kan in bawmh khawh dingmi hna tiah ka timi lakah mifelfai an sinak cu a dang zeihmanh chim lo. Si maka hrawnghrang rianṭuan cu si te khi zuar i mah si cu pek ahcun a ṭha bik ti an ti. Si cu zeizat man dah si lai tiah ka hal tikah tingkua man a si. Tingkua cun bizu he si he tingkua a si lai i ma cu vui khan in kan cawkpiakmi kha kan zuar lai tin aa li zungzal ko lai. Aa li lengmang ko lai. Vui khat a zin saih piak ci tingkua a ti. Ah ka ti ma tu cu promise ka pek hna lo. Cun ta ka ti sebing motorcycle pahnih nan kan cawk piak mi kum ruk leng a si a rawk pah lengmang ti nan rem ka ti kan rem ko ti. Kan herh mi cu sebing pahnih kan herh ti. Sebing pakhat ah zeizat ka ti ting thum ti. Pahnih ah ting ruk ka phanh le cang kan mission committee ka chim hna lai sebing pahnih cu a rannak kan in cawk piak hna lai rak i zo cia u law tiah mah tu cu bia ka tian cia hna promise ka pek hna ting ruk man cu i ka chim duhmi cu an chimmi khi felfai tein khi ralring te khin tangka zong khi hi kan missionary hna a hmangmi an si. Kan nih cu kan nih nih zumh awk ngaingai dingmi an si ti kha vun chim ka duh. A tang le thong chim ah kan vun kal chi te lai. Cun pakhat kha vun pia ṭhan vun ti ṭhan a donghnak te kha thawngṭha cu toi tein kan chim ṭhan te lai. A donghnak te kha aw mah hlan deuh te kha aw makhi mikhi a pia cica ṭhiamṭhiam khi sa siang lawm ti an ti. Atu mission committee nih Zoom in meeting vui hnih an tuah cangmi si. Keimah kha hmawbi ah amah va ton ding in an ka fial mi cu si. Mah hi sa siang lawm hi tu ah missionary i hmawbi hrawnghrang ah a ṭuan lio mi si. ICBC nih hin missionary in mah hi kan hmang hna usi law tiah an ruah mi si. Mah hi ton ding ah an vun ka thlah mi cu si. Rengkun in suimilam 8 ah kan i thawh i 4 ah zanlei 4 lawng ah kan rak kir i hmawbi umnak ah ka va tawn mi si. Hi pa hi mefel fai ngaingai si. Palewa le khin mission rian amah pumpak in a rak ṭuan bal i mah a rak ṭuannak cu Reverend Thong Kam nih khin ICB, ICBM CBCUS nih ngeimi ICBM rianṭuannak ah amah kha Myanmar Mission Director si a va kalnak ah hi pa hi a hmuh a ka hmuh i mah cu rian mission ah a ka chiahmi a si ti tikah Reverend Thong Kam nih a zumhmi pa cu zumh a tlak ko lai ti kha cute nih cun a vun langhter colh. Mah cu bia kan ruah pathum le cheu hrawng kan ruah i cun tin a pahnihnak kha vun ti cang ko donghnak. I bia cu pathum leng kan ruah i sa peng thang khi angki a zal tang khi zo la a cin di lai. A linh tuk ah hin inn hme te cun a linh tuk pathum le cheu bia kan ruah i ICBC he rian ṭuan hmailei ah Pathian nih a rem ti ah a ṭuan ding kan si lai caah di thil tein kan hrik kan nu kan pa nih kan hrik le kan ṭhah tiang kan hngalh lai ti an ti bantuk i cu tiang tiang cu kan hal ko lai i Kan hal tikah phundang cun na ka ruat lai lo. Ṭhohhlainzi phun zong ka ka ruat ko sihmanhsehlaw na thin hung lai lo. Khi a hmete tiang khi bia kan hal lai tiah ka ti. Reverend Peng Thang zong nih aan hal lai ka ti. O a ṭha ko tiah a ti. Khi a nu le pa zei dah an si ti tiang i Faro na kan si ka nu le ka pa Baptist an si atu khoi dan um Kalaymyo ah Kalaymyo ah khoika Khrihfabu dan um Baptist ah ti tiang kha ma cu detail in kan i hal i hi pa hi a caan ka ngei lo ngai ma vial cu si ko sela hi pa hi missionary a tuannak ah fel a fel taktak mi CBCUSA ICBM zong nih an rak hman cangmi Palewa Khrihfabu pakhat a dir i atu member 200 hrawng an si a rak i ṭhial tak hna i cu Khrihfabu cu fekfuan ngai Baptist Association zong ah a um ṭhanmi Khrihfabu a dirtu pa si. 30 le kum ruk si nupi ṭhit a lung ah um lem lo i mission riantu kaupi in ṭuan ka duh tiah ti. India ram ah BTH a dih i Kalaymyo Bethel ami ka vun ting ti lo ca ka ṭial mi ka ka ken lo i Bethel cu hika nih cun an hngeh ngai lai. Atu i kanmah Baptist nih hngalh ngaimi Bethel ah MDiv a kai i tanghra zong ong ṭhan i cun sapi sazu awaiting ti awaiting in University College zong a dihmi pa a si. A naite ka va tlawn ah khan ama cu rak um rih lo. Thailand zong ah degree a va lak ṭhanmi Pathian rianṭuan a duh ngaingaimi si. Hmawbi ah amah pumpak le chungkhar in rian a ṭuan liomi si ti kha cute cu report pe kan duh hna i atu i hmanthlak nan hmumi kan contact person Reverend Peng Thang le Pi Dar Hliang nih khin a tlangpi hi missionary kong ah nithum chung rethei ngaingai nilin lakah nikhat chung lengmang a ka bawmtu an si ti te kha cute cu report pek ka vun in duh hna. Minute 20 lawng a tan cang ca tawinak tein thawngṭha lei ah vun lut u law. Atu i kan relmi kha Pathian aw a rak thang i ahodah ka fial lai, ahodah ka lamkaltu a si lai ti kha Bawipa aw a rak thang i cu ahcun Isaiah nih ai thawh i Bawipa, here I am, hika hin ka um, keimah ka thlah tuah, tiah Isaiah nih a lehnak kong kha atu i kan relmi kha a si. Pathian nih hin a vancungmi hmang in a duhmi thil vialte vawlei ah tuah khawhnak ṭhawnnak a ngei. Sihmanhsehlaw Pathian nih mah nakin a ṭha deuh in a ruah i a duhmi cu amah a minung amah zumtu lila kha midang sinah a thawngṭha chimphuanter kha a kan duhdawh caah a vancungmi hmang loin a ṭhawnnak a power pi zong hmang loin amah a minung cia lila kha hmang in midang sinah thawngṭha chim dingin a kan duhmi a kan timhtuahmi a si. A mi Israel mi hna zong cu bantuk ṭhiamṭhiam cun a thim hna, a mi ah a ser hna, amah a ram kauhnak caah a rianṭuan ding caah Pathian nih a tinhpiakmi hna an si. Israel mi hna nih voi tampi an tlawlh caah Pathian Israel mi cungah Pathian a thin a hung ti kha tampi kan hmuhmi Baibal ca chungah um. I cu kan chim ti lai lo. Cu Pathian nih a minung lila hmangin midang sinah rianṭuan a duhmi chungah kannih ICBC zong ICBC hmangin ICBC member chungtel hmangin Pathian nih kan minung kan minung hawi sinah rianṭuan a kan duh ve ti kha a tawinak lengmang ka chim cang lai vun langhter ka duh. Cu chungah Baibal hmun hnih ah Baibal hmun khat le thlaca uk chung ta ka vun rel lai i Matthai thawngṭha dal 9 cang 30 le cang 5 ka relmi fian ko lai ca si fial ka tuah ti lai lo. Cuticun Jesuh cu khuapi le khuate he a tlong duahmah hna. An pumhnak inn ah khan a cawnpiak hna i vancung pennak kong thawngṭha kha a chimh hna i a zaw a fakmi kip kha a damter hna. Mizapi kha a hmuh hna tikah khaltu a ngei lomi tuu bantukin Lungrethei le awlokchong in an um kha a hmuh hna. A hmuh hna caah a zaang an fak ngaingai. Cucaah a zultu kha a thawh hna i rawl ṭuan awk cu tampi a um ko, sihmanhsehlaw a ṭuantu ding cu tlawmte lawnglawng an si. Cucaah rawl rawl ṭuan uktu bawi sinah cun rawl ṭuantu tam deuh a thlah hna nakhnga thla va cam tuah u, a ti. A biathiang kan relmi Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Hrifialnak ka tuah lai lo. Rawl ṭuan ding tampi um, a ṭuantu ding an um lo. Cucaah rawl ṭuantu ding tampi thla khawhnak ding caah thla cam u ti kha atu kan relmi khi si. Khrihfa hlabu 217 pakhatnak a dihlak cu ka rel lai lo i pakhatnak lo chungah rian ṭuan awk tampi a um. Facang a za i a hleptu an tlawm. Bawipa aw, Bawipa aw nih rianṭuantu vialte kha ka bia ngai u a ti hna. Pahnihnak, rianṭuan a har i ni sau hmanhsehlaw a ṭuanmi nih lunglawmhnak an hmuh lai. Bawipa nih a thim ciami vialte cu lunglawmhnak bik a kan pek lai. Pathumnak, vancung khua chungah lunglawmhnak a um. A har rianṭuanmi vialte nih an hmuh lai. A nawlhnak, ṭuan ko u, ṭuan ko u, lunglawmhnak in nan ruah lai. Bawipa nih thanuamnak kha an pek hna lai. Nitlak hlan tiang in ṭuan ko u. Cucu a bia kan relmi le a hla kan sakmi chungah lo chungah rian ṭuan awk tampi um. Ṭuan ding facang zong a za cang. Sihmanhsehlaw cu a za cangmi a hleptu an um lo ti kha hlaphuahtu nih kan sak lengmangmi hla a si. Cu ahcu ṭuan ko u, ṭuan ko u. Cu nan ṭuanmi cu lunglawmhnak in nan ruah lai i lawm te le nuam tein ni a tlak hlan vialte ṭuan ko u ti kha atu i hla kan hla kha si. Methai nih a chimmi kha a tawi tein vun chim ṭhan ning law. Vancung pennak thawngṭha chim awkah Jesuh cu khuapi he khuate he a tlong duahmah hna. Mizapi kha hmuh hna tikah khaltu a ngei lomi tuu bantukin lungretheih awlokchong in an um kha a hmuh hna i a zaang an fak ngaingai. Cucaah a zultu kha thawh hna i rawl ṭuan awk cu tampi a um ko, sihmanhsehlaw a ṭuantu ding cu tlawmte lawnglawng an si. Cucaah rawl ṭuan uktu bawi nih tam deuh in a thlah hna nakhnga thla va cam tuah u tiah a timi hna. Pakhat, Khrihfabu chung kha ka vun nawl ṭhan lai. Lo chungah rian ṭuan awk tampi um, facang a za cang nain a hlettu an tlawm ee a ti. Lo chung rianṭuan cu ni a sau caah a har nain a ṭuanmi nih lawmhnak an hmuh lai. Cucaah ṭuan ko u, ṭuan ko u, lawmhnak, lunglawmhnak in nan ruah lai, lunglawm te le thanuam tein ṭuan ko u ti kha atu i Pathian bia le Pathian hla nih a vun kan sawmmi a si. ICBC nih atu lio ah kan ngeihmi kan mission field cu pekung atu ka chim ciami kha si. Kha pekung ah khin nitin te khika kuang kan chiami ah fangkhat lengmang zarkhat ah fangkhat lengmang kuang te khin kha kan missionary pali hna caah khin tangka thlak u selaw sanh u selaw zeizat dah mission rian kan ṭuan lai. Cun kha hna kha pawṭam lo tein a caancaan ah minung pakhat nih fang hra, fang nga, fang 20 in ah tiah mission chairman le mission director sinah an min bak te khi keimah nih tutan tuzar ah tuthla fang hra fang nga Nomi an min fak chim ko lai Nomi ci sinah Nohe Blue sinah Solar Mark sinah chuncaw ka dangh hna tiah a ti khomi kan si hi a biapi tuk. Cu bantuk kan timi nih khin Pathian nih khuaruahhar in an thinlung chungah ṭhawnnak hmual a umter lai i an rianṭuannak ah fakpiin an ṭuan khawh lai ti kha a lang. A tawinak in cun Delhi ah Pastor Lal Cung le keimah le nute le Ena le ti khan an kan thlah i 2022 ah cu kan rak kir tik i hi ṭuan awk si tiah kan timi zong kha ruah lo ngai in Hriphi le ZPBA civui kha an rak ka sawm tikah Khrihfabu nih tlunkalnak he kemepum he nan ka thlami ah mission nih kan ṭuanmi te kha na ve pa lai ti an ka ti. Delhi ah ka va zo pah, cun Saiha zong ka va zo pah. Cucu mission rian kan kal hnu ah va zoh ding zong ah khin ka vun i tel tikah khin kha ka van ṭhat kai ruat i tutan zong kum 12 chung i missionary he ka va i tawn kha van ṭha ngaingai a kai ruang. Atu Malaya kan ṭuan cuahmah mi um cu zong cu tukum chungah mission nih an lungtlin ahcun keimah mipum hrimhrim in kan ṭuanmi te cu va zoh rih zong kha thinlung te cun saduhthahnak le thlacamnak te ka ngei. Cucu India ram ah kan ṭuanmi te zong kha kan mission ah kutsamh ding in ka vun sawm hna. Malay zong ah atu kan ṭuan cuahmah mi ah hin nitin te zarkhat vui khat fangkhat te kuang ah kan sanhmi nih khin tampi rian a ṭuan lai. Khrihfabu i kan thawhlawm chung lawng ah si loin mipum chungkhar in fangkhat tete i kan sanhmi kuang chungah kan thlakmi nih khin tampi rian a ṭuan khawh ti kha vun chim ka duh. Tinhmi chungah tawinak in a caan ka ngeih tuk ti lo cat tinhmi te atu kan i tinhmi cu kan chungtel chungin a nun ai tei ti lomi hna kan um kha nan hngalh. Cu hna cu kemh zong kan tuapi tawn hna i Pathian a ṭha kan i ruah lo lengin hika kan hmun hmunkhat kan cawkmi a changtu inn ummi khi kan vun cawk tikah khikhi cu bantuk a nun ai tei lomi hna kan member chung a ummi te khi khi inn khi hmang usalaw khete khin cawnpiaknak ngei hna usalaw ti kha mission nih an vun chuahpi tikah khi inn hmannak kong committee an thim i cu committee nih meeting an tuah tikah Pi Julie Zing kha an fial i Pi Julie Zing nih kan hnu zarh le khin cu he cun an i tong an i tong i ṭha te a chimh hna i hi kan inn hi council lio ah cu bantuk riangvai caah cun approve an kan pe lai lo. Cozah nih mah pawl hna kan va sok tikah an kan cohlang lai lo tiah church council nih thinphan ngai in kan rak ruahmi kha atu hi an kan cohlan. Biatak te kan sok lo a tlangpi cun a va tu ṭukṭak ah khan atu cohlan si. I hihi cu bantuk a nun ai te lomi kanmah member chung lila hika te ah chia i thlacam piak i thlacampi i tirawl te zong pek i lum tein chia i amah Pathian an theih i an nun kha na te i anmah lila kha santlai le chungkhar ca Khrihfabu caah man ngei ṭhan ding in cucu timtuahmi zong kha atu Pathian nih hi inn te hi hmang kho ding in cozah lei zong nih approve pek khawh dawh in a um caah cu zong cu thawngṭha si. Cucaah cu vialte hna caah kan herh te dingmi facang zong kan herh, chiti zong kan herh, eidin vialte zarkhat chung eidin khi nan hngalh ko cu ta. Mah vialte ca zong khi kan herh. Cucaah cun kan kut samh kha atu te ruat hna usih law ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah atu i ka langhter ciami Saza Siang Lawm kha ICBC nih hin missionary pakhat dirhmun in ngei u selaw amah nih cun hmunram hi kan kauh piak selaw hmawbi ah khin a kal a ṭuan cuahmah zong mi zong ah khin church council nih a lung a tlinpi ahcun kha zong ah khin kan mission field pakhat ah chia i biakinn zong sak piak i cu zong ah cun Palewa le a rak pemi tampi chungah khin atu lio te hi rianṭuan awk tampi facang a za cangmi rianṭuan ding a ummi ah kha pa zong khi Pathian lung a tlin ahcun kan ṭuan ṭi lai hmun tampi ram a kauh khomi le hmun tampi kan caah a ṭuan kho dingmi a si. Khi ca zong ah khin thlacam kan herh ngaingai ko ti te zong kha vun langhter ka duh. Cucaah atu kan tlangtar caan kan ngei lo caah atu kan tlangtar chung hei lut ding law Bawipa aw ICBC pumpak chungkhar sinah phan ve seh ti ka duh. Cu Bawipa aw nih cun ahodah ka rian, ahodah ka fial lai, ahodah ka lamkaltu si lai ti hi ICBC pumpak le chungkhar ah hin cu Bawipa aw cu atu ah hin thang ve seh law ti ka duh. Cu Bawipa aw a than ve tikah pumpak le chungkhar nih tah zeitindah kan leh ve lai? Bawipa, keimah hika hin ka um, ka thlah tuah. Bawipa, kan i chungkhar hika hin kan um, kan thlah tuah, tiah Bawipa aw a theih i a leh khomi kan si maw? Asilole Bawipa aw kan sinah a than ko bu ah ahodah ka fial lai, ahodah ka lamkaltu si lai tiah ICBC chungah aw a thang lengmang ko bu ah dai tein maw Bawipa aw theih loin leh loin ma dai tein kan um ko lai ti kha atu te hin kan thinlung ah ruat hna usih law ti ka duh. Bawipa nih nangmah theng te kha midang kan minung hawi sinah rian ṭuan dingin an herh. Nanmah chung nangmah chungkhar thengte kha kan midang na hawi na minung hawi sinah Bawipa nih atu te hin rian ṭuan ding ah hin an herh. Kan mipum in Bawipa, here I am, send me. Hikan ka um, Bawipa ka thla tuah. Bawipa kan i chungkhar hika kan um, kan thla tuah, kan hmang tuah. Na missionary caah, na mission caah fangkhat te, ngamu te, fanga te, fanghra te, kan ti khawh tawk te hi kan hmang ve tuah, kan thlah ve tuah tiah a ti khomi si ding hin atu zing ah atu chun ah hin sawm kan duh hna. Kan thinlung biatak tein Bawipa a rianṭuannak lei kap ah hin kan thinlung le kan thlacamnak lawng si loin kan chawva kan ti khawh tawk fangkhat fangnga fanghra te tal in nitin te an lakphak ti dinnak ah nitin te an din an ei caah nitin te an fein ei nak ding caah nitin te fung an i chawnhnak vialte caah an herhhai mi caah Khrihfabu nih cheuhra cheukhat le thawhlawm kha hmang lo tein ICBC minung 3500 hi ti ko silo minung le minung 3000 nih hin kan i pek i kan kut fang khat cio kan samh mi nih hin zar khat kan i pum i kuang ah fang khat kan thlak mi nih hin zeitluk dah kan minung kan minung hawi dang thlarau a tlaumi hna caah san kan tlai ti kha kan thinlung te a ruat u selaw tukum cu rianhmi siloin riantu ti kha kan tlangtar a si bantukin Bawipa kanmah chungkhar keimah mipum tukum hrimhrim ah ka minung hawi dang sinah ka thlah ve ti hi kan thlacamnak kan thinlung siseh law ti kha chim ka duhmi si. Bawipa lungtlinmi um ahcun thluachuahnak kan pek piak ko seh.